Biarangna tariako raken kaljok. Ua. Supermarket da·osa start ka·na am·engachade. Maikon maikon ra·arok. Ia nibo. Silaha da·nang. Rikmanba ga·sujok. Ia nibo. Tura Supermarket, Silaha, Siarang. Ia. Ia boss iba, ia chingmang ia boss. Ia boss donga. Da·o napakengane chinga.